Ҫӗмӗрлере пӳтсӗрсен ушкӑнне тытса чарнӑ. 3 арҫынпа 4 хӗрарӑм сиенлӗ спирт сутнӑ. Хӑйсен хура бизнесне хулара кӑна мар, пӗтӗм районӗпех сарма ӗлкӗрнӗ вӗсем. Хальхи вӑхӑтра экспертсем туртса илнӗ наркӑмӑшлӑ эрехе тӗпчеҫҫӗ. Наркӑмӑш эрехе вӗсем Ҫӗмӗрле хулипе районӗнче 2011 ҫулта сутма пуҫланӑ. Усал шӗвекрен шар курнисене паянлӑха тупса палӑртман-ха. Анчах сӗмсӗрсен суту-илӳ ӗҫне хӑй вӑхӑтӗнче чарман пулсан, малашне мӗн патне килсе тухма пултарасси халех паллӑ. Сутуҫсем хӑйсен эрехӗ наркӑмӑшлӑ пулнине пӗлнӗ пулсан та бизнеса чарас темен. Унран сахал мар укҫа тухнӑ-ха та вӗсене. Халӑха вӗлерекен эрехе сутакансене тытса чарас тесе йӗрке хуралҫисем ир-ирех ятарлӑ операци ирттернӗ. Саккунсене хисеплемен ҫынсен килӗсенче тата килечӗсене кӗрсе ухтару йӗркеленӗ. Раҫҫейри Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн аслӑ пулӑшуҫи Олег Дмитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, операцине ирттернӗ чух айӑплисенчен 900 литр ытла сиенлӗ эрех туртса илнӗ. Хальхи вӑхӑтра усал шӗвеке хими экспертизи тӑваҫҫӗ. Ҫав тӗрӗслев ӗҫӗсем вӗҫленнӗ хыҫҫӑн пӳтсӗр бизнесменсене еплерех йӗркепе айӑпласси паллӑ пулать. Енчен те экспертиза хыҫҫӑн эрех наркӑмӑшлӑ пулни ҫирӗпленсен, 7 бизнесменӑн 6 ҫул таранах тӗрмере кирпӗч шутласа ларма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Татьяна Трофимова, Александр Петров.